Sí, el bruxismo en niños existe. Hoy en día ha aumentado el porcentaje de la cantidad de pacientes que estén padeciendo esta enfermedad. Tiene algunas causas, problemas respiratorios, problemas gastrointestinales, pero muy importante controlar el uso de la tablet, del teléfono, por lo menos 2 horas antes de que el niño vaya a dormir para lograr un sueño profundo y evitar esa liberación de estrés durante esos momentos. Muy importante también la parte emocional, que el niño esté estable emocionalmente por estos cambios a veces de problemas familiares, de cambios familiares o de adaptación en el colegio.